Уйрӑм ҫынсен иртнӗ ҫулхи тупӑшӗ пирки пӗлтермелли деклараци кампанийӗ пуҫланнӑ. Документа ака уйӑхӗн вӑтӑрмӗшчен вырӑнти налук инспекцине ҫитермелле. Деклараци усламҫӑсен, нотариуссен, адвокатсен, пирӗн ҫӗршывра ӗҫлекен чикӗ леш енчи граждансен, пурлӑх сутса тупӑш илекенсен памалла. Пурлӑх шутне автотранспорт, ҫурт, хваттер, пӳлӗм, дача, ҫӗр лаптӑкӗ кӗреҫҫӗ. Тупӑш пирки ҫавӑн пекех хваттер тара паракансен, лотерея выляса илекенсен, тӑван мар ҫынран хаклӑ парне тивӗҫекенсен, тӳлевлӗ пулӑшу ӗҫӗ кӳрекенсен пӗлтермелле. Сӑмах, строительсем, ача тата ватӑсене пӑхакансем, репетиторсем, кил-ҫурт тирпейлеме пулӑшакансем пирки пырать. Укҫа тӳлесе пӗлӳ илнишӗн, сывлӑха ҫирӗплетнишӗн, хваттер туяннишӗн налук тӳлекенсем деклараци тӑратма пултараҫҫӗ. Ӗҫлесе илнӗ пурлӑхне официаллӑ ӗҫ укҫинчен кӑна тавӑрса параҫҫӗ. Ӗҫ укҫине конвертсенче илнӗ пулсан ӑна тавӑрса пама пултараймаҫҫӗ. Ҫак декларацисене ҫулталӑк вӗҫленичченех пама пулать. Деклараци бланкӗсене Налук инспекцийӗсенче илме пулать. Виҫҫӗ НДФЛ документа декларацие 2019 компьютер программипе усӑ курса хатӗрлеме юрать. Ӑна налук службин сайтӗнчен уҫласа илмелле. Декларацие налук инспекцине ҫынсем хӑйсем тӗллӗн е харпӑр хӑй пӳлӗмӗ урлӑ электронлӑ майпа тата саккас ҫырӑвӗпе ҫитерме пултараҫҫӗ. Вӑхӑтра памасан налук тӳлемелли хакран 5% штраф шыраса илеҫҫӗ. Хыснана кӑҫалхи утӑ уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗччен тӳлемелле. Декларацин тӗрӗслевӗ мӗнле пынине харпӑр хӑй пӳлӗмӗнче асӑрхаса тӑма пулать. Пӗлтерӗшлӗ тапхӑра халалласа налук инспекцийӗнче яланхи пекех уҫӑ алӑк кунӗсем йӗркелеҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри акцин те вӑл уҫӑ алӑксен кунӗ кӑҫал пуш уйӑхӗн 23-мӗш, 24-мӗш числисенче, ака уйӑхӗн 24-мӗш, 25-мӗш числисенче ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та налук тӳлекенсене ҫак кунсенче эпир хамӑр патра кӗтетпӗр. Кӑсӑклантаракан мӗнпур ыйтӑва ҫавӑн пекех саккӑр, сакӑрҫӗр, икҫӗр 22, 22, 22 хӗрӳ лини телефонӗпе ыйтса пӗлме пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Валентина Алексеева, Вадим Владимиров.